Pagtililipon ang masamig ginutunaan sa paglaptas ng virus o kung makabig nga super spreader activities. Assuming that they want to Pagtililipon ang masamig ginutunaan sa paglaptas ng virus o kung makabig nga super spreader activities. Pagtililipon ang masamig ginutunaan sa paglaptas ng virus o kung makabig nga super spreader activities. Padayon naman ini tubtub Hunyo 4 nga nagalakip sa mga empleyado sa mga national government agencies nga yara sa probinsya. Padayon naman ini tubtub Hunyo 4 nga nagalakip sa mga empleyado sa mga santo sa national protocols government ng Department of Health ang pagbabakuna sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial sa idalong sa barangay. Step by step, santo sa protocols ng Department of Health ang pagbabakuna sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial sa idalong sa barangay. Step by step, santo sa protocols